Romy, ikaw ba nagpapalit anak sa kuha? Alin, smile obi. Tara, masa man mo, Jollibee or ano, Chowking? Jollibee, pero magkaon sa tag Chowking. Rice. Ha? Sige, go. Sa front seat ka? Sa front seat. Kaya wala akong kauban. Let's go na. Yes. Haman ta. Jollibee. Jollibee eh. Chowking lagi. Una-una na po ka french fries. Eat sa rice first. Okay? Okay. Nag-sleep na lang ka? Nag-sleep na lang ka ganiya? Like nag-sleep man ko whole day. Pag abot na ko, ikaw nag-watch ka TV. Wala man ko wake up. Sleep na lang ka. Ato sa nila sa landong. Go there. Okay, go there. Tara. Inside. You push down. Yeah. Sunod Maya. Urot na. Urot na. Si Kansto Plera. Dito Maya. What? Dito ka. Sa car. Three. Halika. Go, bro. Go.